No nii, klikk part 4. Mu teemid olid jälle umbes, et kus klikkan? No nüüd ta siin on siis ja tänane klikk on natuke erilisem episood kui muidu, sest et külaliseks on üks minu parimatest sõpradest, Fred. Kuregi kui ma produmisega alustasin, ma võtsin Frediga Tartus kahe peale oma esimese stuudio. Ja kõik need vanad bängere videod, mis ma kunagi tegin, et kõik on seal samas stuudios tehtud ja Fred oli ka seal üks omanikest. Nii et kindlasti jälgige minu sõpra Fredi Instagramis. No ja mida siis üks imeline ja heatahtlik sõber nagu mina soovitab teisele sõbrale? Minna klikki saatesse, et ma saaks oma videostele puid alla panna. Ja aitäh, ma tean, te ei pea plaksustama. Aga ei, ma olin üks kurja juur, kes siis soovitas talle sinna saatesse minna. Nii et vaatame siis, kuidas ta seal hakkama sai. Aga enne kui me videoga edasi elame, siis homme on Black Friday, mis tähendab seda, et kui sa kasutad koodi MUSTREDE20, saad kogu poest -20% alla ja muidugi me lisasime tagasi esimese hooaja merchi ka, nii et pange hullu. No kuna maskide kandmine on meil siin kohustuslik, siis sa tead ilmselt, mida eelisjärjekorras soetada. Ja kandke maski mitte ainult sellepärast, et viiruse levik on natuke vähendada, vaid ka sellepärast, et seda naist veel rohkem närvi ajada. Aga ega südagi, hakkame siis vaatama. Klikk part 4. Ma arvan, et Fred on Tartust. Minu tüüp oleks siuke sõbraliik, kellega on lihtne rääkida, ei pole ma konkreetselt nagu mingi loome inimene, aga võiks olla nagu natukene, sest ma ise olen. Ja siis nagu keegi, kellega midagi ühistaks lihtsalt. Ja tänava. Me tahame kõik seda. Mõelge, kui saates, et oleks mingi tüüp, kes oleks nagu mingi tahaks neid, kellega oleks nagu üliraske rääkida ja kellega me oleks täiesti erinevad inimesed. No see oleks lihtsalt idekas. Vaatame, kummaga neist tekid tal klikk. No, klikki toetab vähemalt asjakohane sponsor. Minu nimi on Marika, olen 18-aastane, elan Tallinnas. Mulle meeldib vabal ajal olla sõprade seltsis, magada, kohvi meeldib juua ja magused asjad meeldivad väga. Magada? See siis enam mõtetumat vastustist ei saanud öelda. No räägi Kertu, millega sa vabal ajal tegeled? No mulle meeldib hingata, mulle meeldib vett juua, mulle meeldib magada. Mina olen Seril, ma olen Tartust, nüüd ma elan Tallinnas. Ma olen selline, ütleme nii suht igav, et töö, trenn, kool, aga tegelikult kui... Kas me oleme kõik igavad siis? Ma arvan, need tegevused, mis ta just nimetas, nagu... Me kõik teeme seda. Kui ma saan sõbrannadega kokku, siis olen mina see nii-öelda kambavaim. Ma olen suhteliselt otsekohene, üritan kõiki saada tegema kõige hullemaid asju. Sama, Cheryl. Sama. Vaata, kuhu ma oma sõbra sebisin. Ei, nad mõlemad tunduvad ju kirjelduse järgi täitsa toredad inimesed. Aga kõik, kes on kunagi tutvumisäppe kasutanud, teavad, et eelkõige loeb välimus. Endiselt väga ohtlik nurk. Kohe saadavadki osalejad endast kõige ilusama pildi. Marika, reaalselt see on su parim pilt, mis sa Fredile siis nagu hindamiseks annad. No kui sa oleks võinud seal samas selle mingi selfi teha ja siis Fredile selle saata, ma arvan, see oleks palju parem variant olnud. Kumba sa pildi järgi valiksid? Kohe esimesi, mis paistab silma, on kerge tattoo, on õla peal. Ma ise lähen kus juures kuu aja pärast uud tegema, nii et see on väga cool. Täiesti normaalne inimene tunduvad. Tundub siuke rõõmsameelne, esimesena vaatad. Tundub, et ta on kusagil kohvikus, nii et äkki meeldib toite nautida. Raske panid on. Inimene teeb restos pilti. Ja see võid 100% kindel olla, et talle meeldib toite nautida. Ja mulle meeldis see failed zoom-in üritus, mis Fred tegi praegu. Nagu rääsud. Sa valid tema, jah? Jah. Okei. Nüüd... Ai, Fred. Kus su pilk oli? Nüüd aga vaatame, kas tal ka päriselt sama inimesega klikiks. Pimesi. Nii, mida sa mitte kunagi ei teeks? Ei
läheks rannamajja. Sama. Ei läheks rannamajja, aga sa tuled klikki saatesse. No okei, siis noh. Fred ära mähi saaks ideaalne kandidaat rannamajjana. Filmimees Broniga ta järgmiseks aastaks juba ära, palun. Ma ei teeks aineid, tegi siukest. Ja loodan, et... See on täpselt see nägu. Kui sa tead väga hästi, et sa oled teinud seda, millest see inimene räägib, aga sa teeskled, et ei ole. Ma ei nakatu nendesse noortesse, kes suitsetavad. Mulle ei meeldi suitsetamine, ma olen täielik vastane sellele. Olen kunagi suitsetanud küll, jah. Aga mitte. Olen kunagi suitsetanud küll. Fred on taas esimene vend, et kuule, et keerab jointi ka. Ja Marikal oli väga huvitav lause, et ma ei nakatu nendesse noortesse, kes suitsetavad. Väga huvitav. Enam nii väga mingi pidudel ja nii edasi. Ma arvan, mis praegu väga pop on, et võtta ennast paljaks näiteks OnlyFansis. Seda ma ei teeks. Never. Sa ei võtaks ennast paljaks OnlyFansis, aga sa tuled klikki saatesse. Vähemalt OnlyFansis, no saad raha seal. Nõustun. Pigem nagu just vastupidi, et mida nagu võiks vaad teha, et sellist igast nagu... Ma ei tea, proovida ära mingit bensi hüpped asjad, et see oleks ülikõva. Tahaks nagu sikliga sõita, tahaks sellist asju teha. Lumelauaks sõitan, see on juba nagu päris äge mu jaoks. Kuidas sul? Ei, ekstreemsused mulle meeldivad. Kunagi sõitsin ka kusjuures laudaga, nagu lumelauda. Aga nüüd mitte enam. Mingi kaks korda näe. Nii palju, nagu nüüd ma sõidan nagu vahepeal lihtsalt võiki, aga see on nagu nii hobi korras. Jaa, võiki tahaks ka proovid, seda ma pole jõudnud ka teha. Jaa, ei ole julgenda? Ei ole jõudnud, aga ilgelt tahaks proovida. Jaa, see on absoluutselt. Kirjelda enda elus seni kõige hirmsamat hetke. Võib-olla ma seda võib-olla ei avaldaks, sest see on... Ma võin ise öelda. Füüsiliselt nagu kõige hirmsam hetke oli, ma arvan, siis kui ma hüppasin lennukist välja, kui langevõr hüpet tehes, siis see oli nagu hirm. Ma hüppasin lennukist alla, kui ma tegin langevõr hüpet. See oli täpselt see nagu need laused, mis vanasti kasutati. Ma armastan sind kividega loopida. Lähme voodi, alla peitu, teeme lapse. Vankri korda. Ja vabastud nagu samal hetkel. See oli nagu hirm nagu mingi terves aeg, kui sa sinna üles nendad ja siis nagu hirm selleks sekundiks, aga see nagu kohe kaab lihtsalt. Selline nüüd, millele mõtled, on see, et kuidas ma käisin Aussis ja ma olin seal just siis, kui olid meil mega lähedal olid need metsatulekahjud. Meil oli nagu suht safe, aga võib-olla see on selline, mis nagu paneb mõtlema. Mis toit sa oleksid? Ma ei tea, mis toit ma oleks. Ma ei tahaks olla söödav. Aga kuna mu enda lemmik... Vau. See on küll esimest korda, kui ma kuulen, et naine ei taha söödav olla. Lemmik on Caesari salat, mida ma ise oskan väga hästi teha. Siis võib-olla Caesari salat. Oi, hingelaadanud. Caesari salat. Sa mõtled kõige basicum Caesari salat. Ja see on see toit, mis sa tahad olla, või? Okei, no teeme 7000 like ja järgmine video on see, et kuidas Caesari salatid valmistada. Oi, jumal. Oi, hingelaadane teema. Toit. Ma arvan mingi. No Fred vähemalt pani alguses täppi kohe, et Cherylele meeldib toite nootida. Üli head mingid. Ribid. Mis asjad? Ribi. Ah, ribi. Seal hea ribi. Ma ei tea, see oli esimene asja, mis ma pärast võin. Ma oleksin ilmselt kas midagi rikkaliku või siis midagi nagu mitmekesist vaata. Mille oleks nagu mitu külge näiteks vaata, näiteks sushi, mis on pandud nagu seal on hästi palju elemente vaata. Ja see maitse elamus, mis sa saad vaata. No, ma arvan, oma punt meil teab, et... Et kui Fred midagi sellist päris elus ütleks meile, siis ma oleks lihtsalt... Tira, Fred! Okei, see on päris elustus. Tahaks seda anda kellegi. Ma lasen sul ühte lugu, mida ma olen viimasel ajal palju kuulanud.
ning siis küsin, kuidas see sulle meeldib. Ta laseb enda lugu ja... Marikale üldse ei meeldi see laul. Pole minu muusika väga. Ma kuulan siuks tümmilaadset. Või... Kuule Marika. Sa ütle mu sõbra muusika kohta niimoodi, no. Võibolla kuskil õhtul, kui ma joon teed, siis võibolla, et seal oleks kuskil. Ma ei tea, ma väga teed ka jooni, et... ma olen ka... See oli suht solid roast tegelikult, nagu... Ma kuuleks seda lugu, kui ma õhtul teed joon. Aga noh, ma joo teed. Praegu suht sama muusika vaibi peal. See oli päris jah. Ma tahaks pärast seda lugu. Nice. Fred, ma olen praegu suht sama musa vibe peal. Fred, mees, ma sain kolme lauluga Eesti laulule. Fred, ma oskan sitaks hästi Caesaris alatid teha. Ma tahaks pärast seda lugu. See on tegelikult üks lugu, mis ma lasin mingi kuu aega tagasi umbes välja. Boom, let's go, Fred! See oli lihtsalt massive flex praegu lihtsalt. Tead, vaad see lugu, mis sa praegu kuulsid? See on minu lugu. Okei, show some love, ma jätan Fredi loo linki descriptionis. Ma ei tea, mingi kommenteerige, et see on banger või Caesari salat või nice. Okei. Jah, ma olengi nagu produtseerimisega tegelikult mingi 4 aastat umbes nüüd. Ups. Aga kas sa oled ise ka loova inimene või oled kokku puutunud sellega? Ise ma ei tee. Võibolla ma ütlen otsa välja ka selle, et ma ei oska midagi siukest teha. Ja ma ei teeks ka mingit saasta. Jah, see on väga aus. See on väga aus. Kui sa midagi... Tut. Kas see oli nüüd üldine või see oli nagu Fredi loo kohta? Jaiks. Midagi teed, siis juba tee hästi vaata. Mina laulan juba aegsest saati. Mul on alati muusika olnud hästi hingelähedane. Selles suhtes, kas sa oled ise kirjutanud ka muusikat või sa sul lihtsalt mõned laule? Ma ise nagu, ma ei ole nii loominguline, et ma suudaks nagu midagi välja mõelda. Aga pigem nagu siis kompenseeriks seda laulmisega, sest ma hullult meeldib laulda. Nii. Kas sa oled kunagi kedagi löönud? Mis kõrdi küsimus see veel on? See on täpselt nagu see Triin Lelepi küsimus seal suhte vimkades Marko Tasasele, et kogu kule, kas ma võin sul kõhulihaseid näha või? Või jah. Ouch! Oh-oh! Kuna ma olin väiksena väga, väga julm ja võil on veits valus seda meelde tuletada, aga ma olin väga, väga hüperaktiivne inimene. Ma olin... väga julm inimene. Kuna ma ise ei kartnud kõrvenekäseid, ma peksin kõrvenekästega ühte tüdrukut, ma lükkasin ta kõrvenekäste põõsasse ja nii edasi. Olen teinud väga halbused tegevused, aga seda ma... Kas ma olen ainuke, kes natuke kartma hakkas? Elam ei taha teha ja sellepärast mu unistus, kuna ma saan aru, et ma olen ise valesti teinud väiksena, siis... Mu unistus ongi saada nüüd siis politseinikuks, kes seda kõike nagu haldab või vaatab üle, et siuksid asju ei oleks, sest ma ise tunnen ennast süüdi, mida mina kunagi väiksena tegin. Wow, mõtle sa hakkad politseinikuks sellepärast, et sa lükkasid kedagi kõrva negastesse. No ei, väga tubli, väga tubli, väga tore. Muidugi olen, sest et ma olen päris pikalt käinud taiboksis. Ma ise ei ole nagu taiboksiga kokku puutunud. Ma olen nagu muude nagu judo ja jiu-jitsuga olen puutunud kokku. Fred jälle mingi 2 korda. Hetkel käin lihtsalt jõusaalis. Mängisin korvpalli mingi 7 aastat umbes.
ja siis vigastuse pärast lõpetasin ja olin liiga halb ilmselt. See oli üks põhjus ka, miks ma lõpetasin. Ja sõpet... Ma ei tea. Nagu... Ma olen ka kossu mänginud kunagi. Oled või? Jaa. Vab see. Ma arvan, aga või... ma arvan, ma olin ka lihtsalt nii halb, ma ei tahanud käia rohkem. Me oleme võrdsed vastased. No come on, vaata, kus nad vaibivad. No, ta peab lihtsalt tema valima, ma arvan. Jaa. Võime viite miinust mängida. Okei. Kas sa pigem petaksid või saaksid petetud? Mitte kumbagi. Ma ei tea, valus on haiget teha. Või noh, selles mõttes petta. Samas on endal ka valus. Ma ei tea. Jään vastuse võlgu. Kas sul on olnud mingi kogemus sellega? Või kui see on nagu liiga halb kogemus, siis ilmselgelt sa ei pea nagu seda väljendama. Aga... Jah, on petetud. Ja see on valus. Aga mis teha, noh? Lollidest tuleb kuidagi lahti saada. Aus. Aga mina ise ei ole niimoodi. Okei, okay, mõlema pidi on väga nüme, sest et elada süütundega on väga ränk. No siis ma pigem valiksin, et mind petetaks, aga siis ma saaks sellest teada. Ma nagu tean või oskan selle kaasa rääkida, ma olen ühe korra ise olen olnud seal augus, et kus ma olen petnud ja siis on kõige rõvedam tunne, mida sa üldse oled kogenud ja siis... Ja siis sa tead, et sa tahanud kunagi seda anda. Mida sa pead raputad? Sa olid see, kes lükkas oma sõbrannad kõrvanegestesse. Öeldakse, et cheaters will be always be cheaters, ainu. Aga mina ei usu seda. Sest et kui sa... Cheaters will be always be cheaters. See on täpselt see sometimes lose, always win vibes praegu. Sometimes lose and... Cheaters will be always be cheaters, ainu. Yeah. Nagu tunned seda tunnet, siis... Sa ei tee seda enam just kunagi. Päris aus, et ta välja ütles selle. Ei, peab aus olema. Lähme edasi siis. Kas sünnipäev suure peoga või paari sõbraga? Kuna mul on olnud kogemusi, et need suured korraldamised võtavad nii palju nagu seda jaksu ära, et ma ei suuda lõpuks seda sünnipäeva nautida, siis ma pigem ütleks, et nüüd kõige lähedased sõbrad. Ja siis saab palju põlli. Pigem paari sõbraga. Ma ei ole väga suur pidutseja. Võib siuke ootamatu tulla. Aga et ei ole käinud elus mitte ühtegi korda klubis. Mitte midagi siukest, et pigem olengi olnud oma sõpradega oma seltskonnas kuskil 6-7 inimest. Ja minu mõelest see on palju parem kui mingi karjaga kuskil laaberdära. Ma kus juures nagu nõustun isegi kind of. Nagu ma olen... Kubis käinud suhteliselt palju, aga... No, ma olen klubis käinud suhteliselt palju. No, Fred, ma arvan, et üks top 3 inimestest, kellega ma olen kõige rohkem klubis käinud. No. Jällegi mul on ka nagu, mis mulle hästi kõige rohkem meeldinud, on nagu mingi majapeod või kus sa nagu kõik on nagu koos lõpuni ja sa ei kaota kedagi ära. Ja kus juures samal õhtul pärast seda, kui Fred oli selle klik ära film, läksime majapeole tähistama. See lõppes väga huvitavalt. Ja nii edasi, aga kusjuures klubi peod võivad olla ka väga, väga nagu lahedad siis, kui on nagu väga hea üritus, nii et ma soovitan kunagi ära proovida. Ei, okay. Ta lihtsalt pakkus sulle klubi minna nagu rahu, nagu chill. Aga tundub, et küsimused on otsa saanud. No nii, kumma inimesega sul parem klik tekki? Wow, me oleme 12 minutit sees ja Brigitte pole kordagi veel näidatud. No, väga hea, väga hea. Asjad liiguvad sinna. Kis? Esimene tüdruk tundus hästi... Meresu spa hotell. Ma just käisin siis Epkersini koolitusel, see oleks väga hästi, ei tahe küsimast. Ja koolitus ise oli väga hea, aga nagu Meresu spa hotell, no ma ei tea, no see veits lappas. Aga Epu koolitusele soovitan väga minna. Hästi juhu konkreetne teab, mida nagu ta tahab ja nagu oli tundu hästi korralik, oli hästi aus, aga samas nagu miinus oli see natukene, et nagu võibolla, et võiks olla nagu rohkem nagu vabam, ta ei ole kunagi nagu peol käinud, aga teise tüdruku kohta lihtne oli rääkida temaga. Ta oli ka hästi nagu sportlik, oskas laulda,
No see oli natuke miinus, et ta ei olnud nagu nii loome inimene võibolla, et ta nagu on mingi kirjutaja või mis iganes, aga kuna ma rohkem miinused ei oska otsa tuua, siis ma arvan, et ma valin jutu järgi neiu number 2. Jaa, let's go! Aga, nii. Kas ta eelistas sama inimest ka pildi põhjal? Tere! Tere! Jaa! Väga meeldis, väga meeldis, väga meeldis. Oi, jää. Jaa, täga ka. Ma valisin sinu siis selle poolest, et ma ei tea, sinuga lihtsalt lihtne rääkida nagu. Tänases saates tekis tõeline klik. Come on! Ikka oli vaja mingi 20 sekene lõppu ta sisse tuua. Oi, jää. Ja nad lähevad ka päriselt kohtingule. Ma ei tea, ma võiksin vabalt rääkida nagu edasi. Sellepärast me enne ei küsinud kevata küsimusi. Jah, see mõtlesin sama. Ma võiksin vabalt edasi rääkida. No vaatame siis, kas ta on edasi temaga rääkinud. No jõu, noh. No kuule, üks küsimus sulle. Kas sa Sheriliga siis edasi jäid rääkima või? Jah. Jäid või? Nagu sõbrane, jah. Aa, okei. No kraat. Miks siis sealt asi kaugemale ei läinud? Ei, ma ei tea, nagu sealt midagi ei ole toimunud, aga teil tiidat praegu. No tervita rahvast. Ma tean siin. Andrei kunagi mulle lampi niisama ja mingi fucking face. Ma ei face time'i kunagi. Taa ei, noh. Okei. Taa ei, jõu. Tšau. No näete siis, õnneliku lõppu sellel kahjuks ei tulnud. Noh, selline sai meie tänane kliki video. Väga huvitav on reaktide videot, kus on üks lähedamates sõbradest on nagu osaline. Noh, ma ei tea, minge siis ostke merchi Mustreede 20, toetage meid Plutoga meie väikses ühisrahastuses ka. Ja kas midagi, kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe ja pane bell notification, et sa järgmest videot maha ei magaks. Aga seni, olge tublid, tšau pakka!